dugano kaisa katal stop nango uila jara kisa pano sringjak ya kho borong bai khe chawi akoi maso 5000 taka sringjak hingka khe borok no maso 12000 taka khai rwjaknai chawi akoi hingke oro tongui bo khlai mano oro tongya hingke lasi bo khlai mano phone 7 ni simi saring 7 jora tui ani dugani nikoma hingke borok medical hall hingke ani bumung ke subud debarma mandai bazar near hospital hingke ani contact number hingke 9862991925 norok phungni 10 ni simi saring 5 jora no rang kwrung mano abo hingkhe mandai bazar phaikhe no up hospital tongmani o ganao sarni dugan tong kaisa pharmacy ta yang phungla oro bithi tei kun kore pura poriskar ang bus dugan buskang monorok no ulo phunugri wando yang phunuk bagiri binobon phaljak nai kun kotin kore ojga asuk di customer phaikhe rohor di rang narak di abono se agi dugan rogo tongjago bai pharmacy rogo tongjak ke borok 12000 beton manai chawi nungoi ojgan thui tongmanai hingke jara sringjak ya katal hingke borok hingke 5000 manai chawi nungoi o bui doctor siria diba siri kangke amtam sikya hani porinai bithiri manai jat hingke ne ungu abo tei qualification nomang 10 pass 2 pass 3 pass aba heruk purnai ta ko o pharmacy dugan bai no sar obuti sakanable na acha hingke nai nai sin narok nai nai sida jaga ko camera tongnai joto room no camera sakjak tongnai binobo do aing ti sakangke bino nok nuksinai ekdom naithok hingke yang phagiri sar kisa tei kisa gothana gotor enarok no kisa chakiri bug yakar kahani khanao o ব্যবসা khanya bagui ta bahi sagadi abo hingke je somoy ang don khai tangpro mane chakiri ma khangke apro ang yak khlailia ta bo chakiri master chakiri mane 2000 hangka abo nang khailia tam chakiri master chakiri phone busi reng ne abo au kota o ADC tlangmani kebiti ta KBT sina apro ang tabuk beton busrong na abo ka khawle sin dollar ta bamle 50 45 sponsor man tongle 45-50 maman pore bo abo retire man pore urang hanyo thiesak interested abo jodi yak yanke thiesak mani tongkomo he da abo janja interested ta sengoro interest khabaron khlaiga haita dang ke apuru bonuhurka aro rangkom oro rang bisi hai bagin abo yakar khana honiya janja interest jata je jaga je kono jinis khlaiga ka interest ma ka abo to yakar ma yable jesa business pan ta jesa samung pan ta janja interest abo ala kun bai sutai kiri jehetu janja oro baka haptang ka aro aram nang thangota amai setal ng thangota koi bosor abo nang khlai tongmani angoro khlaimani emna tani khlaimani 25 bosor gani experience angka ta or phai khlaimani kang ta bu jara 24 years choli tong khalogoi khaitong te tong te te budi hapka te saiman katana khlaikani kobo ke ase porishrom kribla obo ngake motamoti aram malhandi phatdi ase kun jamela kri nang je kono somoy dogan ke je kono somoy setal phachang thangmana oro kono kabama hadoi khaijani kono jinisa sudo nang ekmatro asogoi tongnani bagai plus borok bai nang somporko narnani bagai ingka abo bagai best business ingka medicine ota mane kono jamela kri kono porishrom kri oma haita kojina naraknani dogana emne ke to ang tabak sujara anaroni ang kathamrok nagna huntongo khorok tam beri sala salarok no bisirba kaham beri phaiking narna da birok ngake abo borok borok jodi mosong soka borok sirna mosongo ba khlainya mosong kai ta borok khlaimano borok alka jaga bararok ma tongnai tangka borok pujuk jaga lagta ingka borok jodi mosongo no khlainya no pujuk to pujai to borok sireng no khlainya mosong kai borok khlaimano oro ke matuya he oro mane tongnai mota ko krita jaga krita ingka salarok kale seta langmai tongmano haita ke birok ke borok alka jaga tongphon khlaimano ke borok pujuk lagta haitai ko ingka jor sirengnani jeng ta age sireng pro to kono khoksa puisa rang to maya jain ja puisa ma sireng ka tokon jeng ta ke borok nangbla khorcha angka ambagai jeng starting no 5000 karna haita u chama nungman ingka ni rang ba ja nungman ani rangmani borok je musong ti borok sanai borok songma jane haita o 12000 mamo khe beung pokere daiman 12000 borok to langka borok to manglak jara experience pass ab kurung rong ta borok kor tonge sawya kun 12000 taka manai abo beung pokere daima kata abo bin salary bon manai haita ingko 5000 katal manai rok ngka borok 5000 khoksa pan subanya nangya abo daima kata chani manota ke porsi sana ingka aba haita asuknani bithi boisan baike rohornani doctor sirikhe rohornani bithi bomo pai seina rangnani malik no hisab ranani obsun kam asung nang ble kam boldi glass to kan jomde khorokta amba kene hingke to khoroksa dogan khai to khorok songsai mano haike aro janja musoni ja songsale mano bebang no tongo haita chanani tongnani thonani bebang no janja room ja tongo ama haita ingko ma hai dugan duine
bomotui khe nijini jibono salaiman abodo chung bini lifestyle nugun saiman ka bini nog nugui samung numung tongmung bebongno poribesh nugui no bo omono o ব্যবসা no khlainai bahai ke bini life salaijoi tong abodo chung tei sana nangli poriskar ke nugi thangka hingke obono kisa tei sai khina abo kasin borok actually ke oba herok sungja khub kom sungja hingka kintu nang belakhel oro kotongta tabuk dino nang oro kaham kai srunga ke oro to doctor bai chamber tongo doctor bai dili lag lagi nang bini samosto srungni mano salna srung mano injection na srung mano ke dressing srung mano ke aba he borok tak para rok krung tong khanche haino extra nogo tongphar chinin maso 8-9 টাকা income khai mano kaisa dressing khain tak 5,000 টাকা income ya mane ko 500 টাকা income ya ta buiru ging puro go yethe rogo ri khai rina ni dressing khai rina ro ke bas kaisa judini ro doctor nai ro hoka nang nogo thangi salen thebere ne 500 টাকা kun kom kori ke ambagai krungni mane income su kuno mane go krita mane hain maganang ma tongya ta ke tabuk to sini jaga kangma tongo hospital sin borok srungjak krin bagai abo hai line mai ne bagai sin borok khlaimia কিন্তু sin borok সাধারণত ও বিভিন্ন সহজ জাত তিনি খাইকে কামাই থানাই জাত বা 2 মাস 2 বছর খাই মানা জাত ইনকে আবা হেরক মাংনো sin borok মানে খাই তংতা ইনকে কাহাম জিনিস নকে সরঙ্গিয়া সং সরঙ্গাকা কিন্তু নক sin borok হসপিটাল কামা তং কিন্তু বিথি দোকান করে ইনকে আবা হেরক খাইকাকে নং অটোমেটিকলি নং ইমিডিয়েট কম সময়ে নং এস্টাবলিশিং থামগান হতা হাইতা ইনকে ব্ল্যাকে ক্লাই অবা হাই এস্টাবলিশিং নান বাগে কিসা নং সরঙ্জাক নাঙ্গো ইনকে নং যদি নিজে যদি srungman yagulo nang pharmacist kesa bara naw nang license kari khangka nang jekon somoy nang automatically nang phacha nang establishing thangmanota kono problem kare ka sin work ma porijak tongo kintu sung khlailaya buddhi mayangai tongka haino buddhi mayangai tongta ka sin work srung kaise nang buddhi manai jesa sampan ta ka srungen boy sung buddhi mayangai haino bekar ngi klaima tonglai jawta haida khalaya ba knowledge bo kring go sab saimia dukan khajan bai kono rang nangya nang license kol ka no bank ro haino rang no automatically nang nono rang rei dong kono tabu bisin khaim rang nang agi sinango agi sang khlaipro kono bank nono loan ria ha tabu kintu bank nono ni license nang jokhon su khaiken se nang automatically nang kono gander sara nang loan manai tongo tabu bisin khain play sahas ta nang nijese khlaina ni motoni ne monoba plus nang abo ichha tong nang na jang ob business khai ang choli thana ni family o ang nge nang kaisa je kono jaga jodi kaisa nang oba hai dogan khai kai nang aram se nang standard kan family maintenance khai thana ni moto obo hawa business to kaisa line tongo ta amage chin borok srungna nango abo bo ai kisa sa srungma ba hai nang ya nang motamoti srungsugai kaham khlai nang at least 3 বছর বা 5 বছর srungai thangai nang automatically a business nang kaham khaina bage srungna ni motoni na phamtang nai haita musungka phaika 1-2 মাস khaika absu bengya nang ichha tongnai jat borok rok ke sobse kaham abai tang kang or phaiya 5000 টাকা salary bai ta kun income kare ko khlai dong na amti rok kai bote or khlaima dukan khani musungo boroni bake blai kaham ama haita inke jekun borok ama hai dukan phacha khlaiki mano nang srungjak kai ama haita elekan hambai hinke nini rang da tong kuroi da abono ulo bad degra di nini pocket rang da tong account rang da tong abo pura wan sumon bad clear di ang license khlaimia ang momti khlaimia obono pura bad khlainai binar phai malai phedi nini musung khang kita ulo kusu kai thana musung khang ke binar malai phedi oba hai ব্যবসা khlainai bon budiri ron haike khlaidi haike mal na hadi haike loan na hadi haike khlaidi umti jaga khlaidi pura all idea binaron manai ge khajang tak du busong tinin bagai sing lachinai or 5d mandai bazar phainai borok medical hall of haike kino norok borok boi malai manai bini phone number bang re reject tong tinin bagai sing lachinai joton hambai sa or ke doctor room doctor phainai phinta or rugi hamya rok ne inkara inka jaga ongkang ke bin dogan mungkai bithi phalmani bo bin dogan no omo khem tirok menip to ko pen rok phalmani ar kha room kaisa no yang room nangjak buani doctor rok phai or ke doctor asongmani ta engko doctor rok sir kangke no buani bithi phalnani bo sir ke hojang nai amon saung bin dugan kangke obodo bus kangting kangke i borok medical hall bin dugani ko bahai
ukulugo bin dugan chinna hangke o jaga o building 2 tala tongo omai colour bin gana ono obo angke dugan sitra hang tong bisingo angke dalan no do hingke yang gangke aingo jaranyan phaimani yangke mandai bazaru waro hingke yang thangke bin dugan location iya jaga hangke hospital borok medical hall nanya jaga phone number murjak tongo ke tinin baga sanglasina jotonon hambai।